Sangrong salo Silasori RD block bai khopjak 43 Korbuk Assembly Constituency ni wngwi Tipra Motha bodol rok kaibrwi sanmungno twiwi block deputation khlailaikha. Aro phai manjak phaikha MLA Sanjoy Manik Tripura, kwcham MLA Burbo Mohan Tripura, Central YTF Secretary Sujoy Uchui, YTF District Working President Surojit Marak tei kubuni ojamarok. MLA Sanjoy Manik Tripura koktwma thumnairokni bwskango sawi khwnarikha, kaibrwi sanmungno twiwi block deputation khlailaikha hwnwi. Kaisa wngkha Kokborok Roman script bai swijakna wngthun, chini mani kokno Kokborok bai swijakna wngthun, rwng swrwngnairokni sanmungno supungjakna wngthun, tei kaisa sanmung wngkha village committee election khlaijakna wngthun hwnwi. Tei o amchaini lukurok baksa baksa khe nok huk tongwi tongphano se haphangni bwkhaktwi nok huk rijakmani bebak aborok manwi tongo. Je rok chukjajaya kwrwi nukhungni borokrokno khe nok huk se rijakya, mungsa sep rijakya. Obo hai khe khagwi tonimanino chajakya wngwi a salo block deputation rilaikha. Aboni yagulo MLA Sanjoy Manik Tripura BDO bai koklam salaikha, je kwrwi nukhungni borokrokno nok huk rijakna wngthun hwnwi. Bo tamo sakha khwnai naidi chini tubujak koktwma. Marwnai, marwnai, marwnai. Kokborok bhasano Roman script bai maswinai. Maswinai, maswinai. Kokborok bhasano Roman script bai maswinai. Maswinai, maswinai. Ai kichu chole nai. Chole nai, chole nai. Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Kokborok Roman script bai chalu ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Kokborok Roman script bai chalu ma khainai! Ma khainai, ma khainai! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! আজকে ডেপুটেশন নারী পুরুষ দলে দলে যোগ দেন। যোগ দেন, যোগ দেন। আজকে ডেপুটেশন নারী পুরুষ দলে দলে যোগ দেন। যোগ দেন, যোগ দেন। Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Borok hai khe chwng, borok hai khe jemon borok hai khe chwng borokno bahai khe khai se, borok o jaga sokbainai. Chini khe bahai khe chwng ma tongo. Ani proshno khe hai se tabuk. আপনি bo BDO hisabe, as a in-charge hisabe, oroni amchai elakani, specially chini additional BDO saheb tongo, kaham wngkha, norok upore tongo. Wngkha ani, norok jehetu tongmani ba, norok ang totally sao, politically bias ta wngdi, norok ekdom neutrally, norokni duty no neutrally, abo norok samung khaidi, ang abono nai. Politically bias jodi wngkha hwnkhe, obo prosason totally ochol wng thanai. Abo tini ani bukhuno omo humkiya, abo hwnkhe public norokni o prosason no ochol khainani bagwi sob somoi chwng andolon ma thanai. Taile norokni ekta birokto abo wngnai. Ang naio je tabuk jara deprived person jara tongnai, borok totally borokno deprive khaiyagwi chwng norok facility khaiyagwi neutral tongwi chwng o angle o thangwi borokno bahai khe chuba mani abo ang norokni thani kaisa request. Tabuk chwng o jaga o naikha, chwng 2021 jora borok tongmani, borok 2018 ni pore lathi rwi rohorkha. 21 ni pore thik ase, 22, 23, tabuk 22 o borok, 21 ni pore to borok mas mas ni pore borok election khainani tongmani khailiya. 21 totally 7 months, 4 months borok amo obo obo tamni pass khe rohorkha. Tarpore bo 2022 o borok amo khailiya. O tamo hwnai VC election ni phuru khainani hwnkhe hwnai corona pandemic pho, abar nini tamo hwnai abo municipal council ni ba nini nogor panchayat ni abo sori pura porishod abo somosto abo tamo hwnai abo hwnkhe bole borok khai di. Aboni ortho ba o bortoman je BJP sorkar ebong BJP IPFT sorkar totally Tiprasani je manthai sokthaino borok deprive khainani bagwi borokni uddesho tongo, abo chwng kaham khe sikha public rok. VC election hwnkhe corona pandemic, municipality council ni election hwnkhe bole borokni kuno corona pandemic kwrwi. Aboni uttor norok abo kaham khe norok rwna nangnai. Erpore chwng naio je Bidhan Sabha election wngwi mano, kintu VC election o borok khailiya. Keno khailiya? Chwngni proshno hwnkhe sir, abo hai se saheb, chwng jotokhon porjonto VC election khaiya sir, o illegal je tini tabuk bortoman je achugwi tongnai, chini tamo omo je obo VC, VC select, abo block, Block Advisory Committee ni je chairman hisabe je norok songmani ba norok mani tongmani totally illegal bo. Ang o kokno sanai. As a MLA, on the record ang o kokno sao, bo totally illegal. Jodi illegal hinkhe, let the VC election obo conduct khaidi, ai borok oro phaithung. Je bekti, je party phaio, je dol phaio, borok orono, oro achukthung. No problem, we have no objection. Kintu borok jebabe illegally borok je occupied khaimani, illegally borok je capture khaimani, abo Bharat borshoni aino bo jaga tong swijak, abono ang kuno mote ang mani nangya abo hai khe. Aboni bagwi ang o bortoman sorkar bo totally je khaimani, abono norokni torof theke message rwnani wngthung, jate oro VC election wngya sak, bo illegal jeta, jehetu bo chairman tongmani, o chairman norok accept ta khaidi, either norok, norokni yago norok nagwi norok bono totally deprive khaiyagwi somosto party no norok omo khairidi, no chalogwi tongdi, notuba chwng jointly nwng ebong ang bo ekjon elected MLA, elected, public elected representative, aro abo constitutional post ang hold khai tongo, kintu ani khorang no tamoni bagwi khnaya? Delhi o jekuno borok achukthung, jekuno sorkar, jekuno sorkar achukthung, Assam o jekuno sorkar achukthung, ang naio North East jekuno sorkar achukthung, Tripura rajyo bo jekuno sorkar achukthung, kintu Korbuk Bidhan Sabha o le chini ano le at least chwng birodhi wngkhano Tipra Mothani ang candidate wngwi ang oro MLA elected wngkha, public representative hisabe ano oro khaimani abo khe onnai de? Onnai jodi kwrwi hinkhe keno ani kok bai oro tini porichalona khainani norok naiya? Abo jobab nai bwskango. Ang boni bagwino ang dui tin bar aswknani khub try khaikha, kintu last obdi kuno mote response riyani karone ang belai khe dukho nangkha. Kintu jokhon ang visit thango kami kamio, public ano kabwi kwbangwi kabo je chwng deprive wngkha, chwngno maya mungsa bono, sir chwngno tamo khe bachirwnai, chwngno kaisa amo khairwi lama phunukdi. Chwng aboni bagwi ang tini baddo wngwi ma phaio, abo norok accept khainani wngthung. Ebong bono upor mohono norok discuss khainani bagwi ang norokno request khaio. Hambai. Joto candidate wngkha atma songritto sakhi hisabe tongo sio abo. Ditiyoto candidate ni overall overcome khai khai kaisano oro select, elected wngo. Je a somoyo MLA hisabe wngmani atma songritto sakhi tongo. MLA wngmani yagulo ang request khaikha je developmental work jeta tongmani, jeta abono chwng stop khai tongmani, abono chwng impartial chwng bono ma khainai, kuno ani buini dukhani kuno hinya soron kusum khainai. Omo hai khainani ang tai apni thani ang request khaikha, ebong puila apni chongkha khainai hinwi, tarpor political bias wngkha. Ba jekunu prokare apni khaimani, abo keno khaimani abo apni sanai. Erpore bibhinno elaka o ang gurikha, ang bibhinno kami kami gurikha, gurimani pore o nukha je a jaga o jara Tipra Motha khainai hinkhe totally deprive. Erpore jara o jaga o chwng samani kok hai se, na BJP deprive wngna nango, na Tipra Motha deprive wngna nango, na CPM deprive wngna nango. As a MLA ang jotoni guardian. Ang naio totally aro partiality khaiyagwi jeta needy person, needy people jara manthai ekdom borok je manna nangnai borok manthung, aswk se ani chinta dhara tongo. Kintu o je jagao chwng nukha, tabuk jeta nok kwrwi huk kwrwi tongmani, abo bo IOI ni nogo se boni category o tikhlaijakya. Abo jara motamuti sosol, agi bo manjak, abo hai bekti rok hinkhe manwi tongkha bini abo double double. Aboni bagwi ang apni thani bono koinai, bigoto 3 bosorni, bigoto 5 bosorni je omo tongmani, tenure ni je tongmani borok, je sabo sabo mankha, sabo sabo manya kho, ebong sabo manani upojukto tongkho, hinkhe je manjak da mankha teibo, haino hai je manya da haino hai deprive wng tongkho. Aboni bagwi ani request tongnai as MLA norokni thani je o je thangnai bani je chart no ano norok kisa norok beneficiary ni je chart tongo abo rwnani wngthung, maybe if abo tamo hwnmani nini beneficiary phano wngthung, nini fishery, oh sorry, fishery phano wngthung, agriculture ni phano wngthung, ba ARDD ni phano wngthung, Ar many others jeta ang jeta abo tabuk khobjaya tongmani, abo jeta tongmani, jeta department ni ano kaisa kaisa khe norok abo rwna. 40% jodi mankha khe well and good, I have no objection at all. Kintu jara manwi bo tai double abar tabuk repeat je boroni IY ni nok kaisa manwi tongkha, agi abar tabuk ditiyo manwi tongo, not only IY, just for example. Kintu je je jagao ekdom deprived bekti tongo, abono chwng jointly visit khaio, ani kok hai se. Ang jointly visit khainani bagwi ang apni thani request narwknai, jate jara tabuk phano borok chirigwi tongo bwkha bai, kintu borokni khorang chini oro sokpaiya kho, chini khunjugo sokpaiya kho. Borok naiwi kha kubui bai je ano phano keu na keu ano help khaithung ba mohai chini helping hand borok manthung hinwi borok uansuknai rok, kintu othocho abo communication gap wngwi phano tongkhana ba jekunu wngwi tongkhana, abo jate chwng chini helping hand jate borokni thani sogwi naijak. Chini blessing, at least borokni aro sogwi naijak, government ni blessing, abono kaisa chwng manwi apni thani request, jointly visit khainani bagwi ang apni abo request khaio. Last 2016. Erpore borokni tenure tongo, 5 years tenure hwnkhe 21 jora, 2021 jora. Kintu chwng nukha 2018 o BJP IPFT jot sorkar phaimani yagulo borok jara age je tongnai rokno jur jar mulok ta hinwi, mane jobordosti, jur jobordosti khlai borok block dokhol khaikha, BC dokhol khaimani yagulo 2000 abo totally borok abo tamo hwnai, abo borok ain bo siliya, niyom siliya, kanun siliya borok. Kintu songbidhano jeta swijak tongmani abono borok totally mani liya. Hinkhe CPM song yakarwi ma rwkha. Abo CPM no chwng dol twi tongo, abo kok ya. Kok khe hai se o jaga o tabuk proshno khe hai. Chwng naimani bigoto dino bar bar chini je chwng ADC o haphango chwng 2021 o sorkar phaimani yagulo chini torof theke chwng bar bar DC election khaidi hinwi rajya sorkar no chwng request khaidi. Block deputation rwni baddo ha. I block deputation rwphani chini i jaga chini i demand chartai tongo. Prothomoto tongo chwng Roman script bai Kokborokno chwng je khaijaknai, Kokborok basa bai chini Kokborok mani, chini mani kok bai Roman script no chwng swimani, swijaknai bagwi jeta satro satri rok je demand khaimani ebong somosto chini Tiprasani je dabi tongmani, o dabi no chwng iro tini ullekh khaikha. Abo ei jaga tongo VC election khainani bagwi chwng bono pressure rwkha, chini irino hoito bo memorandum pathaknai, wngmano bo wngkha khaiha bo gosilaha. Ar ei jaga chwng nukha je chini iro joto je samung je unnoti khaijaknai development ni je samung tongmani, se samung rokno bo khairiya. Chini borok rokni sadharon chini je manthai sukthai no, chini public jara sadharon public ni manthai sukthai bono bo rwya. Jara nuk kwrwi rokno haleba nuk rwliya, jara dui tala tongnai, tin tala tongnai bo haleba abar nuk manha. Jara kwrwi hale bono hale mungsa se rwliya. Othocho chwng nukha je iro gonotontro ni je ain no mwtwijak wngmaya. Ang naio je chini i je ang bono saka ironi video no tini chwng kaisa alochona ni madhyome chini nini area ni Silasori block ni area ni je chini public tongnai kaisabo jate bonchito ta wngthung, boni manthai sukthai ni theke bo Motha, bo BJP, bo CPM, bo arai umuk sumuk khai bono bonchito ta khaidi, boni je manthai dorkar, boni je odhikar, bono nwng rwni badhyo wngthung hwnwi ang bono alochona khaiha. I jaga chwng nukha je tinini iro chwng belai dukhe mane wngwi bai masago. BAC chairman hinwi je songjakmani rajya sarkar bai, actually bo ain to bo ongya ho, illegal se bo, beaini. Karon iro BAC chairman songni thangkhlai, iro komse kom VC election de je paiye, je kabang majority je mannai, bongno iro BAC chairman hisabe ongnani dorkar. Bo jekono party ni ongmano, jekono bodol ni ongmano, jekono songstha ni ongmano. Bini bagwi chwng i jaga tang wansuknai ha, bo iro boni mote songwi, boni mote bok chalogwi tongo, bo tei barai. Jara rang gwnang, puisa gwnang halai, jara gus chara manai, jara bo wngwi manai, bono halai simi bok tini manlai tongo. Kintu manthai sukthai diya chini borokno halai sadharon am public no halai bonchito khaio. Bini karone bok jokhon andai thaha, bok sao je chwnglai bonchito wngha sir, agibo bonchito, tabukbo bonchito wngwi tongo. Bini karone chwng baddo wngkha iro tini block deputation rwni bagwi. I block deputation rwmani porio chwng iro BDO sahib chini mani laha je somosto chwng alochona khaimani no bo agami dino bini somosto department ni je staff tongmani bo bai achugwi ang bai ang soho khai achugwi agami dino, mane ekta.